Chinram Au Aw thazaang in pe ringringtu pawl nan zaten cibai. Tuihni hi December ni 7, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chinram saklam hmunram nortu ralhrang tampi kan thianfai ih ralkaih le ralthuam pawl kan long tiin PDF Zoland ralbawi bik in a sim. Hrilawknak ṭumkhatnak cu Hakha, Tidim le Khaikham khuapi sung lawngah an tuah ding. Ralhrang in Mawlei Kali khua an ur. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen 32 an thi. Ralhrang 30 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Chinram saklam hmunram nortu ralhrang tampi kan thianfai ih ralkaih le ralthuam pawl kan long tiin PDF Zoland ralbawi bik in a sim. Chinram kulh Tidim peng le Falam peng pawl ah ralkap kumasin ralhrang pawl in thazaang tam tuk hmangin hmunram an nor ruangah nasa zetin do awknak a suak ih ralhrang tampi kan thianfai thei vekin ralkaih le ralthuam pawl kan long, tiah CB sungtel PDF Zoland ralbawi bik Salai Gideon in sim. Mizan December ni 6 zing ih an tuahmi Chin Brotherhood online sumpai hawlnak ah Chinram saklam dinhmun a relmi a si ih ralhrang pawl hi drone pawl telin thiamnak lamah an ṭhangso zet nain kan tumtahmi cu in kham thei cuang lo ding. Zalennak kan duhmi lungput, rampi zalennak, ramkulh zalennak, ralhrang pawl thianfai ṭheh ding hi kan paralṭha pawl ih lungput diktak a si ruangah tui dinhmun ahcun in hon pantu ralhrang pawl hi kan thianfai ṭheh thei hrih lo nain tawkfang nawn kan rak kham thei ih nehnak khal kan hmu rero a si. Ralkap Commission cun October thlacem lam ihsin Tidim ah helicopter thawn ralhrang tampi an hon kuat nain ngaingaite ti ahcun in nor thei lo ruangah vanzam hmang ciamco an si. Hmaisa ṭum khalah Kali ihsin battalion pathum rori an hon thlah. Kan zaten kan ṭangrual ih hmunkhat te ah kan rak do khawm. An zaten kan neh thluh thei. Ramsung ramleng ih um kan mipi pawl ih thlacamsaknak le bomnak ruangah nehnak co thei kan si. Battalion pathum komtlai cu minung tam tuk rori an si. Kannih vek men ih neh ding ci an si lo nain nan thlacamsaknak zarah Pathian in lam in hruai ih nehnak in pe. Tuiṭum khalah Kali Tidim lamzin hrutin hmunram an hon nor sal nain an ṭih tuk cia ruangah ralkap commission pawl in helicopter thawn Tidim ah ralhrang an hon ṭhum ih kah hnih in in karceh. Asinain Pathian in lam in hruai ih ralhrang pawl kut sung ihsin meithal pawl, ralthuampi pawl ṭhahnem zet kan long ngah. Cutin kan kham thei nawn lo hrat ruangah Tidim khuapi luhnak ih umhmun khuar ralhrang pawl kan hong kap. Hi ṭum khalah ralhrang pawl kut sung ihsin mawtaw pakhat le ralthuam tampi kan long ngah. Kanmah lam ihsin paralṭha pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan. Ralhrang lam ahcun thi le hriamtuar an tam. Cun ralhrang nung lai kai ngahmi khal kan nei. Sitcawng kan ṭhul lai khalah kai ngahmi kan nei. Tidim khuapi luhnak kan kah ṭum khalah kai ngahmi kan nei. Tufang ahcun Kennedy tlang hram ah ralhrang pawl an cangvai ih Taingen ihsin Falam pantu ralhrang pawl khal Varung khua kiangah cangvai in an um. Nau le pawl cun theitawk suan kan rak kham rero lai an ti, tiah PDF Zoland ralbawi bik cun a sim. CB ṭuanvo neitu Salai khal in kan theih thluh cia vekin tui kan dinhmun cu ralkap commission pawl in Chin ramkulh sungah hrilawknak tuah thei dingin nasa tein in hon nor. Tidim le Falam peng ah tla cun do awknak sosang tuk. Rallam thu a si ruangah kannih CB cun thusuah kan nei tuk lem lo. Asinain ralkap commission cun nitin deuhthaw in Whirlwind vanzam le jet fighter pawl thawn bom in thlak rero. Thazaang tam tuk hmangin hmunram in nor rero. CB ralkap pawl cun theitawk suan an rak kham rero ih kan lak ngah zomi Falam khuapi le Falam ram cu pakir sal lo dingin theitawk kan suah rero a si. Curuangah CB telin dothlengnak sualtu pawl hi mipi bomnak ring kan si ruangah mah le ti theinak zawn tein in bom vivo hram uh. Tufang tlai cu bom kan ṭul tuk laifang a si. Chinram saklam le thlanglam pawl ihsin ralhrang pawl hong luh an tum, tiah CB ṭuanvo neitu Salai cun a sim. Hrilawknak ṭumkhatnak cu Hakha, Tidim le Khaikham khuapi sung lawngah an tuah ding. Min Aung Hlaing ih kaihhruaimi ralkap commission pawl in December ni 28 ihsin tuah an tummi rampi hrilawknak a ṭumkhatnak cu Chin ramkulh sung uksu 84 le veng pahnih pawl ah tuah thei ding dinhmun an si lo ruangah Hakha, Tidim le Khaikham khuapi sung veng 16 lawngah an tuah thei ding tiin ralhrang hnuai ih UEC cun mizan December ni 6 ah thu an suah. Hakha peng ah hin khuapi pahnih khua 68 a um ih veng 10 le uksu 29 a um. Cumi sungah ralkap commission pawl in hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thu an suahmi cazin sungah Surkhua khuapi sung ih veng pahnih telin uksuh 29 an tel ruangah Hakha khuapi sung veng pariat lawngah hrilawknak an tuah thei ding tinak a si. Tidim peng ah hin khuapi pahnih, khuate 129 a um ih veng pariat le uksuh 55 a um. Cumi sungah ralkap commission pawl in hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thu an suahmi cazin sungah uksuh 55 an tel ve ruangah Tidim khuapi sung veng pali le Khaikam khuapi sung veng pali lawngah hrilawknak an tuah thei ding. Ralkap commission pawl in tuikum sung ih an tuah tummi rampi hrilawknak ah hin Chin ramkulh sung ih hluttaw pathum hrang hmun 28 pawl ah USDP Party, New Chinland Congress Party, Zomi National Party, PPP Party le Khumi National Party pawl ihsin palai 83 in tokham an cuh ding, tiah theih a si. December ni 28 ihsin tuah an tummi rampi hrilawknak a ṭumkhatnak ahcun Chin ramkulh sung ihsin Hakha le Tidim peng pawl an tel ih a tanglaimi Falam peng, Thantlang peng le Tonzang peng pawl cu hmaikum 2026 January ni 11 ihsin tuah an tummi rampi hrilawknak a ṭumhnihnak khalah an tel hrih lo ding, tiah UEC ih thusuahmi vekin theih a si. Ralkap Commission cun rampi hrilawknak cu ṭum thum in an tuah tum ih, 2026 January thlacem hlanah kan tuah ṭheh tengteng ding an ti nain, hrilawknak ṭum thumnak cu UEC lam in a ni an tar hrih lo. Ralhrang in Mawlaih Kali khua an ur. Sakai ramṭhen Mawlaih khuapi kiang ih Mawlaih Kali khua ah ralhrang pawl an lut ih inn an nawhkangsak, tiah Mawlaih Revolution ṭuanvo neitu in a sim. Mizan December ni 6 ah khan Mawlaih khuapi ih umhmun khuar Khamaya 364, 365, 366 Battalion le Kintat khua ih umhmun khuar Biusawṭhi pawl an kom aw ih Mawlaih Kali khua an urkang. Mawlaih Kali khua hi Mawlaih khuapi thawn peng 4 hrawng lawng hla aw ih tualsungmi pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan. Mawlaih Kali khua hi inn khi 250 ihsin 300 karlak a si. Tu ih ralhrang pawl in an urmi cu khuataw lam a si ih inn 60 hrawng a kangral. Ralhrang pawl hin thilri pawl an la hmaisa ih cu hnuah an urkang. Tufang hi Kali Dakasa ih an hotu bik sang Mawlaih khuapi ah a rong, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Mawlaih peng ah hin PDF ṭangrual pawl in August thla ihsin tinghet operation an fehpi ih ralhrang le Biusawṭhi camp pariat le khuate 17 an control thluh thei. Asinain lo hnaṭuantu pawl fanghlawm laifang a si ruangah le tualsungmi pawl in raltlan an harsat tuk ruangah operation an colhsan, tiah theih a si. Ralhrang ih bom thlakmi ah mipi menmen 32 an thi. Shan ramkulh Mumik peng Mitsung khua ah ralkap commission in vanzam thawn bom an thlak hrim ih raltlan pawl telin mipi menmen mi 11 an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Mizan December ni 6 zinglam nazi 9 hrawngah Mitsung khua Tasi dawr kiangah ralkap commission in vanzam thawn bom an thlak hrimmi a si. Ṭhenkhat tla cu zanlam hnu lawngah an ruang pawl kan hmu fang. Vanzam veihnih a ra ih hmaisa ṭum ih an thlak ngahmi pawl an run suah lai ah bom an run thlak bet. Curuangah mithi an tam tuknak a si. Mithi pawl ah naupai khal a tel. An bom hmanmi hi boruak ah puak hmaisa ih leipar khalah tampi a puak. Curuangah thi le hriamtuar an tam tuknak a si. Ralkap kawngsil pawl hin doawknak zianghman um loin an thlak hrim rorimi a si. Zanlam khalah ralkap kawngsil in vanzam thawn mi an hel kual rero lai ih tualsungmi pawl in kan ṭih tuk, tiah khuami pakhat cun a sim. Cuvek thotho in Sakai ramṭhen Dipeyin peng Mayakan khua bom an thlakmi khalah mipi menmen mi 21 an thi ih hriamhma ah mi 30 an um, tiah buaipitu pawl in an sim. Tinizan December ni 5 zan nazi 8 hrawngah tualsungmi pawl in bawhlung sit an zohnak Dipeyin peng nisuahnak lam Mayakan khua lakphak dawr cu ralkap commission pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak hrimmi a si. Ralhrang pawl in bompi cang pawl an thlak ruangah mipi menmen mi 21 an thi ih hriamhma ah khal mi 30 rori an um, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang 30 an thi. Manli ramṭhen Mataya peng le Sinku peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl lamzin ih an rak donak ah ralhrang ralkap 30 lenglo an thi, tiah Patingci peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 2 ah khan Mataya peng Nyaung Uk khua ihsin Yakan Sin tlang lamah hmunram nor ih lut ralhrang ralkap 400 rual hrawng cu PDF ṭangrual pawl in Sinku peng Saikun khuakiang an thlen zawngah lamzin ah an rak kap. Doawknak sungah ralhrang lam ihsin minung 30 lenglo an thi ih PDF ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan ve, tiah an sim. Ralhrang pawl in Ngiang Uk khua ihsin Yakan Sin tlang an hon pan. Bur hnih an si ih minung 400 hrawng an si. Saikhin khua nitlaknak lam tlangpar ah kan rak kap. Doawknak sungah ralhrang lam ihsin minung 30 lenglo an thi ih an ruang pawl khal lei ah an darh phengpheng. Thazaang kan thlau awk tuk ruangah ralthuam cu kan la thei lo. Tu khalah ralhrang pawl cu Pale Inn le Yakan Sin tlang kiangkap ah ṭanhmun an khuar ih hmunram an nor rero lai, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in damcahnak in pe a si le tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.